Okay, class. So, I think I could start already. And welcome again to our afternoon session. No? And uh, for today, class, we will start already on our programming task. Okay? So, looking at the... Uh, yung ano natin, no? yung sa laboratory counterpart. Okay, let me open that first. So, open ko yung laboratory counterpart natin for module, no? CCS003, ayan, no? You would see here, of course, the links that I have provided for you to uh be able to do our activity for today. Okay, so if you wanted to use DevC, you could just have them downloaded no over the net. Pinaka simple class, no. You you might want to do it now. Uh, just Google up Dev C++. Ayan. And there you go. No. Uh, but you have to download the second one, which is the Orwell Dev CPP. Okay. Wag yung bloodshed. This one install and follow the on-screen instructions and you could use that already. Okay? Or kung wala, no? So baka magkamali pa kayo ng link. Oh yan. Uh, let me uh paste it also in our chat box. Yan. Okay. So if for example, Uh, you wanted to use muna for the meantime gusto niya mamaya na lang mag-setup ng uh, compiler ninyo you could uh, you could use online gdb or the online uh, compiler that we have okay so ayan so we have here an online compiler and let me paste it also in the chat box So just in case, no, now you would be needing also the, the online compiler at this uh, point in time. Okay. So Ayan, no. Now let me proceed to our main lecture for today. And uh, we are done already no, with our first summative assessment, Ayan. No, and we are now ready to take uh our first you know lecture in programming no which is basically module 3 so let me download the what we call this in powerpoint presentation natin para dito okay and let me open the file ayon okay so we have here introduction to C++ programming class and for our objectives we wanted to familiarize ourselves to the structure of the C++ program okay identify the elements of a C++ programming language enumerate and define the data types used in developing C++ programs Apply different types of operators in constructing expressions in C. Ayan. And yeah, no. Now, just a little bit of a background no, about the programming language that we are studying. Okay. At first, kasi class, C is an extension of the, you know, yung, the old programming language, which is C programming. which is uh, kahit old yan, it is still widely used, lalo, lalo na sa mga embedded devices. No? And not only embedded devices, like for example, in graphics programming that I'm teaching, uh, C programming ang gamit doon because of the, you know, yung the device drivers na meron yung mga graphics card natin, no? the SDK that was created back then was uh, With the use of the C programming language. Okay. And uh, yun nga, it was uh, an extension of C because uh, they wanted something that would support object oriented programming. Okay. But, you know, we have to remember now, when you say object oriented programming, now, this involves the use of classes natin atawag. Pero wala kasi ang C programming nun. Kaya inextend nila. And that's why tinawag na na C++. Okay? Ngayon, uh, C++ is a compiled language. Meaning, when you try to write your program, it's just a text file. Diba? Parang as what we have discussed or, uh, on the initial parts of our lecture and it is needed to be translated in a form of a machine code, di ba? And for us to be able to execute the program na ginawa natin, di ba? And so, uh, dapat uh, with this one, since it is compiled, no? C++ was designed to be a general purpose language. Meaning, Uh, kasi in software engineering, meron tayong tinatawag na programming paradigms. When we say programming paradigms, programming techniques. Okay? And it supports different programming techniques, no? Kaya sabi ng iba, bakit parang ang complicated ng C++ programming language? It's because of the uh, multiple techniques that it supports. Okay? So, that's the basic idea there. And uh, it's a general purpose language, meaning ginagamit siya to create most of the time uh, on system applications like operating system natin, no? yung Windows OS, mga device driver, doon ginagamit yan, iOS, gawa C++, Android, which is Linux-based, gawa sa C++, no? Basta system related and systems applications like Adobe Photoshop, gawa sa C++, Visual Studio itself, no? Uh, yeah, no? Those are some of the things, no? That was created using C++ sa gaming naman, no? Uh, ang alam ko na gumagamit is Unreal, no? The Unreal Gaming Engine, no? Alam niyo yan, yung Unreal, nakikita naman natin sa mga uh titles no gaming titles natin yan but anyway as so what we have said no uh, it's C++ supports different types of techniques ang pinag-uunahin uh, pinag-aaralan natin is procedural at first no and then we have object oriented we have generic programming we have functional programming no we have event driven programming Uh, so, there are uh, different types of programming techniques. Eh, syempre, when you support different techniques, di diba, the language tends to be somewhat complicated. Pero should not be the case. No? Kasi sometimes you have to stick on to your specific programming technique to make it simple. No? Eh, minsan kasi, syempre, hindi mo maiwasan no? uh you are using a programming technique that is not fit for its purpose kaya nagiging complicated okay and uh c++ is regarded as a middle level language regarded lang naman it's because of how uh, it accesses the low level parts of your hardware and also the high level uh, high level parts of the English structure in executing commands. No, kasi you can also uh, do some assembly programming stuff inside the C++ programming language. Kaya nga alam niyon with sabi nga natin since C++ can almost do all, di ba? With great powers comes with great responsibilities. Kasi syempre if you can Uh, access the memory addresses no fine grain you can fine grain fine grain uh, access the the hardware features that you have no mabilis ka din magkamali di ba kasi syempre wala kang restrictions eh di ba so yung mga ganung bagay ba no so which makes it somewhat for others difficult to debug applications in C++. But, you know, we have a lot of tools out there, no? And in terms of history class, no, C++ was developed by Bjarne Stroustrup, no? Yung letter U dito as a B pronunciation, Stroustrup. During 1979 at Bell Laboratories, as what we have said, no? It's, it was first developed as an extension to c with classes no? and later it was renamed c++ in 1983 so if we're going to take a closer look on the details of the c++ programming language itself including the not class no uh, let me just try to access this one and So yeah, it's C plus plus, and uh, it was created by a Danish computer scientist, Bjarne Stroustrup No, O, oh, siyang nga yun nandun sa picture natin. Okay, so um, pwede siyang object oriented, generic, and functional programming. In addition, it could also access for low-level memory manipulation. at sinasabi ko sa inyong low-level. No? and yeah no since c++ is standardized by iso diba? so many companies or uh software uh software companies develop tools or tools for c++ because it's iso standard eh. and based on specifications, 'di ba? You could create compilers based on a specification. So, you know, pwede kang ano, uh, gumawa ng tools mo for C++ Now the uh, we have here, no? We have C++23 as a preview release, pero the most stable one is what we call the C C++20. May mga versions din kasi yan. Okay, and you have a lot of compilers that you could use. Okay, uh, the dev C is using GCC and also Microsoft Visual Studio, ah, Microsoft, uh, tawag dito, Visual Studio Code, yun yung sinasabi din natin, na pwede nyong i-install. Okay, and so, that's the history of the C++ programming language. Okay and it's really an exciting no uh, programming language to learn lalong lalo na no if you really wanted to access some low level parts of your hardware no, to make your program more efficient ayan and so no syempre marami rin programming language ngayon python diba python uh, you have swift objective c No, there are a lot of programming languages nowadays, no? Pero C is still there, right? So moving forward, no? Let us now try to study the C basic structure. Okay. So what I'm going to do now is to open my dev C. And so. But gagawa ng program class, no? So I'm going to open my Dev C here. And And what we need to do is to create a new file. Well, nagawa nyo naman to, di ba? Remember, nung nag-activity tayo last time sa laboratory. So we have here file, new, and then source file. No? You have to remember, syempre, that this is only a text file. Text lang siya. Wala siyang kakwenta-kwenta pa. Because it, need, it needs to be compiled. Okay? And so, we, we have to save our program. So, for example, syempre, kayo naman, no? You wanted to save this in a location where you could easily locate them. Para, let's say, for example, may mga gusto ko yung buksan, di ba? Mapupuntahan nyo agad yung, ano, yung program nyo. And for this, I'm going to put it in my desktop and name it no6 okay Tapos ccs0003 and and yeah okay and we don't forget of course to name our uh, c++ plus plus program okay with an extension name of that cpp so we have here uh, subb.inmain dot cpp okay so Okay na, no? Nagawa na natin yan and it's actually saved already. So the first thing that you have to do when it comes to C++ programming, okay? Minsan, ang parati nating tanong, Sir, saan, paano ba ako magsisimula? ba? Diba? You always start with this template. So, meron tayong include, no? Yeah. Include Include IO stream. Okay. Ayan. And then you'll have using namespace std. And then you have the main function. And and then you have return zero. Okay. Tapos, syempre, No. Uh, maybe you might want to put a simple output, no? for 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 just to make sure na you know the program is running. And we have the de facto hello world as an example, no. for our program and a new line. Yan. So we have here, no? Yung basic template natin. Yan na agad ang ilagay nyo. Okay? And so, uh, syempre, this is just a text file. So what we will be doing is we will be compiling and running the program. So ayan. No? Tumatakbo naman yung program natin. Okay? And yeah, that's the that's the basic template. Okay? So pag naisip niyo paano mag magsimula, well, wala nang isip-isip, type niyo na agad 'yan. And then later on, as we as you go along, tsaka ngayon kayo magbabago ng mga nasa loob niyan. Okay? And moving forward, no, with our lecture, let me discuss to you, ano ba tong mga nakikita natin dito sa basic structure ng C++ natin? Let's start with the first line. Okay, you have here yung tinatawag na preprocessor directive. Okay, and what's the, what's the purpose of the preprocessor directive? The preprocessor directive begins with a hash or pound sign. Malalaman nyo agad. Okay? And usually, they occur at the start, at the very topmost of your C++ program. Okay? And ano ba yung trabaho niya, no? They tell the compiler, di ba, which translates the code to machine language, to pre-process some, you know, a source code also before compiling, no? So, ibig sabihin, Looking at this example here, sinasabi natin sa compiler na oops, bago ka magproceed dito, no? Can you please include in this source code that you have a program which is also called IO stream. Yan, hahanapin niya 'yan. And let's say for example, na makikita natin, tingnan nyo ha. Punta tayo'ng drive C. Okay, ito yung Dev CPP. And then, uh, most probably, nandito siya sa loob ng Ming W64. Tapos, sa loob ng Ming W64, I think, nandito siya sa share. And then, you'll have the, I think, it's GCC. Ah, no, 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 no. Ming W64 and then include ba I don't think so parati ko nakakalimutan kung saan nakalagay sa library sa GCC 4.9.2 and then you have the include ayan no tignan natin and we have ISO wala pa rin dito <laughs> C++ ayan no <laughs> nahanap din natin so look no there are, there are a lot of ready-made programs inside c++ and ang tawag natin sa kanya is the standard library it it's a ready-made program for you to be to be productive right away no when you want to work with a programming language okay lahat ng programming language natin class meron tawag na standard library. So, 'yun nga, mabalik tayo sa kwento ko kanina na bago mag-proceed yung compiler natin. Okay? Hinahanap niya 'tong file na 'to para ipasok dito sa mismong program nyo. Kasi itong C out, okay, na ginagamit natin, e program din naman 'yan. Okay? 'Yun nga lang hindi tayo ang gumawa si C++ na gumawa niyan. Gawa na yan ng standard library. Kaya nilalagay na lang natin dito sa program natin. Okay? And sir, ano ba itsura ng ano, IO stream? So in our case here, if I'm going to look at IO stream no, and edit it with a notepad, kitang-kita nyo naman na it's also a program. Di ba? And this program calls, calls other program also. Ayan, no? nag -i include O-stream siya, nag -i include I-stream siya. So, it's a collection of, you know, source codes that uh, is being included in your, in your, ano, in your program. No? Kaya akala natin, pag naggagawa tayo ng program, we have only eight lines here, pero once na kinocompile na yan, umaabot maybe yan ng mga 100, 200 lines of code because of the other source codes that are actually integrated dito sa program nyo. And that is what we call the preprocessor directive. Okay? Ngayon, class, matanong nyo lang, no? Hindi lang iisa ang preprocessor directive natin. Okay? So, tinan nyo, ha? C++ preprocessor directives. Okay? Marami tayong klaseng preprocessor directives. So meron tayong define, undefined, ayan yeah, no? 'di ba nagsisimula lahat sa sharp, sa pound sign. You have also uh, if defined, if not defined, something like that, no. Marami 'yan, no. Meron din naman tayong line control, meron din tayong error, meron din tayong include, ito yung ginagamit natin, meron tayong pragma and so on, and so forth, no? And may mga particular function for each directive. But for now, ang pag-aaralan lang natin, actually, yung include and the define, no? There, these are the two important uh, tawag dito, preprocessor directives na pag-aaralan natin. So, nakakasunod pa ba kayo, class? May nakikinig ba? Yes po. O <laughs> O oh, sige. So, yeah, no? And then the next step here, class, no? Ah, uh, meron tayong tinatawag na using namespace STD. Pero bukang wala namang ano dito, no? Using namespace para sa batong using namespace STD. Well, siguro let me just discuss this in a simpler way, no? Kasi alam natin, katulad ng pagkakasabi ko kanina, no? na itong mga commands na ginagamit natin, e program din yan. Okay? Na gawa nga lang, hindi na natin ginawa yan. No? So it's possible na kunwari kayo, kayo yung gumawa nung sariling C out ninyo. Okay? And ang gagamitin nyo, hindi C out, uh, ng standard library kundi si out command na ginawa nyo. Okay? So, anong gagawin mo? So, let's say for example, ang namespace na ginawa mo, although hindi pa tayo marunong mag-namespace, ha? kunwari lang, no? Reggie, for example, pangalan ko. So, ang namespace ng mga command na ginagamit ko is based doon sa Reggie. Okay? Na, na, ano, na mga list of programs na ginawa ko. Okay? So, isipin nyo, it's like a domain. It's like uh, you know parang uh, maiwasan natin yung mga conflicting command names na pwede mo ring ginawa or built in doon sa programming language na ginagamit natin okay yung sarili mo or yung built in di ba yeah, that's why ginagawa natin meron tayong use uh, using namespace std now we wanted to use The built-in commands of the standard programming language that is available in the C++ programming language. Okay? Kasi kung wala nyan, tinan nyo ha, tatanggalin ko. Okay. Notice, oh, error, di ba? Oh, hindi, hindi tutuloy. So, para tumuloy yan, lalagyan mo ng std colon. Okay? And then ito, lalagyan mo ng std colon. So you have to specify the namespace. And if I'm going to run the program, see, gagana, di ba? But it's tedious. It's tedious to always put an S, a prefix of std colon colon to the different commands that we are using in the standard library. No? eh, ayoko na mag-type ng parati ng STD. Ayoko na mag-type parati ng STD. Kaya ang nilagay ko na lang dito, using namespace STD. Ayan. Okay? So, yun ang ibig sabihin niyan. Now, syempre, when we try to do a flowchart, you always remember, no? na meron tayong start and end terminal symbol. Okay? So that's why, class, we have a set of braces. And this is what you call the scope of your function. Saan ba nag start and saan nag end Okay, so that's why you have a set of braces there. Okay, now in the main function, in the program that you have here, may makikita kayong int main. And this is the most important function This is the most important part of your C++ program. Okay? Kasi this is where your program starts and where your program ends. Okay? Kaya napakahalaga niyan. Okay. Hindi na hindi rin pwedeng maging ano to ah, uh, capital I, so lahat lowercase yan. Okay? Um, kita nyo, gawin ko lang capital to. Okay? niya, eh? uh, iraran ko. See? ba? Diba? Hahanapin niya. Ano ba yan, no? Asa na yung start ng program mo? Hindi ko makita. No? Oh? 'di ba? Diba? O oh, di... Because C++ is a case-sensitive language class. And so, let me uh, go, uh, revise it now. Main mean, yan. And run the program. So, okay na siya ulit. And sir, bakit may return zero? Yes, that's the return value or the status of your application when it ends. Okay? So, siguro, gusto ko lang ma-share saan ba ginagamit yung return zero sa main natin. Ang program kasi natin, class, lahat ng program na ginagamit natin, e eh, merong exit code na tinatawag. Okay? And ginagamit yan ng mga system administrator to create scripts. Okay, kunwari, eto, return negative 1. Ibig sabihin, pag nag-return negative 1 ka, may problema yung execution ng program mo. Kaya sinasabi mo sa operating system or kasi naman gagawa ng script para pag pinatakbo yung program mo, na pag nag-negative 1, may problema sa execution. Okay? So that's why you have always this return zero doon sa main program mo, no? Para uh, your program has a return code, no? Pero for now it's always zero. And as we go in advance, no, malalaman niyo din kung paano talaga siya gamitin. Ngayon, uh, more than that, no? Notice that we have we are saying that the main function that you created will always return a number. No? Yan yung specs niya. Na itong function mo na main na tinatawag, eh, it will return a function. Ah, uh, a number, I'm sorry. So, ayan, no? And, yeah, ito na yung cout command. And we are saying that this string, okay, will be placed or appended on this stream or command called "see out. And magdadagdag din tayo ng new line sa huli. But you can also add more. Like for example, ganyan, no? Si CS0003. Okay, pero, pero dadagdagan mo ulit yan, no? Ayan, no? Para ano. Tsaka ikaw na mismo maglalagay ng space. Kasi i-concatenate lang niya yan, eh. Ganun mangyayari. So if I'm going to run this one, so you will see here, hello world, CCS003. Yan, no? So that's how it works, class, no? Yung program natin. Now inside our program also, we tend to place comments here. Naglalagay din naman tayo ng comment. Okay? So yung comment natin dito, class, ano ba tong comments? These are parts of your source code that is ignored by the compiler. Okay, bakit sir ignored? Yes. Because sometimes you just wanted to, you know, to to document some things na nangyayari sa loob ng program mo. Okay, like for example, you might want to say this is my first program, no? In C++. Okay, made by me. Okay? Oh, ba? Diba? Hindi naman siya command eh. But you just wanted to say that, you know, you have your first program and this was created by you. Di ba? And so, pag tinanggal ko tong comment na to, okay, and I will be running this program, see, mag error So, parang, what? What is What is that? No, what is this? Is my first program in C plus plus? It's not a programming syntax. Blah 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 blah. No? Blah, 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 no? So, it, it, we just have to comment it. No? And that is very useful. Sometimes, when your programs gets complicated already, you wanted to make sure that you understand what you're doing. And for others to let others know that how your program is working. So you might want to put some little information about your program. Okay, so ginagamit 'yan, no? Yung comments na tinatawag. Okay? And yes, no? That's the that's the basic structure of C++ program that we have. So that's why when we when we try to run this program, this would simply output the word the phrase no yung nilagay natin which is a low world CCS003 ayun no so moving forward with that no eh sir eh, let's see yun nga, no yung ginagamit natin for uh what for documentation yung comments what if i have multiple lines that i wanted to ignore because they are a paragraph, you know, parang marami kasi akong sinasabi dahil complicated yung logic ko, di ba? You could also do that. Okay, like for example, ito, no? Like meron tayong ano, uh, see out pa dito, no? Like uh, welcome. Oh, to my first program. dinagdagan natin no? yung output natin welcome to my first program and tapos you have uh end l no? something like that and see si out uh isa pa, no? we have end of program and end of program and then you have here and l oh ayan no see si hello world world welcome to my first program then you have end of program oh ayan ay eh, gusto kong tanggalin muna yung hello world saka welcome to my first program the what will i do is i'll just put a comment so it will just be ignored by the compiler and run this one and there you go end of program diba but what if i wanted to put ignore a 100 lines of code 1000 lines of code 2,000 lines of code. ba? Diba? Do I have to put a double slash in each of the line? Diba? It's quite tedious also, right? So what you do is you try to use the second, uh, second type of comment. Actually, itong unang-una talaga. Hindi naman second type to. Ito yung nauna, pangalaway slash slash. Yan. So you use a slash asterisk and asterisk ah, <laughs> asterisk slash no to put a block comment toon sa program ninyo kung maramihan kung bulk no multiple sentences multiple lines so you could choose between the two no kung anong gagamitin no kasi ito naman dati wala pang ganyan so ginagawa ng iba ganyan nung unang panahon niya. No? Ganyan. Okay? That's a comment. Para alam agad nila, uy, naka-slash asterisk, that's a comment. So, look, no? It would still be the same. But, they wanted a quick way to uh, create a comment. No? So, that's why ginawa niya. No? Dalawang slash na lang para mabilisan. It's a comment. Okay? And let me run the program so you no makikita mo you you, you do have a uh, end of program na nakikita dito. Okay? And yun class no uh, that's basically what the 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 program is saying no you have hello world, welcome to my first program, then you have end of program. Okay? May questions ba with regards to to this one? to what I'm saying here. Kasi, you know, um, ano lang ako ng ano eh, discuss lang ako ng discuss, no? Mayon syempre, meron pang isa. Uh, if you're going to take a look on the basic structure, common examples of some preprocessor directives are include and define. So ano ba to? No? Include and define. Yung include, alam na natin we try to include another programming or another source code. Okay? And, you know, class, like for example, ito, no? Saan ba ginagamit yung include? If you wanted to use a, a more advanced function, like, di ba, wala tayong square, you could use the command pow. No? Then, you could just specify ano yung, kanyari, ito, kung square yan, two na lang yung ilalagay mo, de ba? That's how you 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 can use that. Tun na lang yung ilalagay mo sa kanya. Okay. And when you are working with this one, no? Ah, uh, let's say for example, yung ah uh, cube, then na lang yung ilalagay mo sa kanya, de ba? So paano mo siya alam mo yon? Paano mo siya uh, ginagamit, de ba? So this is located in another standard library. Okay, Pe nawala sa IO stream. Kaya notice nag-include ka pa ng isa diyan. So pasasabi pasas uh, mo no, sir paano 'yon no? Paano ko malalaman kung anong mga include yung ilalagay natin? 'Di ba? Ang reference na ginagamit ko is actually www, no? Facebook agad lumabas, no? cppreference.com Ayan, nandi dito na lahat. Okay? Sa cppreference.com And makikita nyo dito, actually, hindi na nga ano eh. Hindi na nga sa math.h nilalagay. Kasi kitihan nyo, if you have a common math functions here, yung sa example sa PowerPoint slide natin, okay, nando doon yung pow. Ayan, no? pow. Okay? That's the pow. And sasabihin niya dito, ano bang ang kailangan kong i-include? Ayan, no? kitang-kita nyo, di ba? You have to include, para magamit mo yung pow, you have to include C si math. Although math.h would suffice, pero that's C si programming kasi. No? And we are working with C++. So that's why I highly advise to use the new method of, you know, working with, with C, which is cmath.h. Okay? So, yun class, no? The, those are the things that we are actually, that we wanted to do, no? And, yun nga, uh, malalaman nyo, na marami palang ano, no? Uh, you could also, I mean, there's really a lot of libraries that you could use, no? For you to be able to uh, create a more complex program. Diba? ba? So, yun, no? Yun yung ano natin, no? Yung mga nakikita natin dito. And that's basically the include directive. Ngayon, makikita natin dito, no? Na meron tayong define. Actually, ang nakalagay dito is it is used to define symbolic names and constants. Okay? Di ba usually na ginagamit natin, meron tayong pi, like area of the circle, di ba, which is 3.1416. Totoo naman. Okay, like for example, this one. Okay? So, lalagay tayo ng isa pang preprocessor directive. Define pi. So magde-define tayo ng constant 3.1416. Paikliin na lang natin 16, i-round off na lang natin. And then magkaroon tayo ng counting computation dito. Okay, so tinanggal ko na yung ano, yung slash asterisk na comment. Okay, tinanggal ko na ha, yung slash asterisk na comment. And what we will be doing next, okay, is we will actually Uh, something like palitan na lang natin to no let's say gusto natin gamitin yung pi na ginawa natin constant times radius square yung area of the circle so sabi natin may radius tayong 6 no uh, times 6 because that's the radius no and ginawa nating square hindi pa tayo gumagamit ng mga pau paw na nakikita nyo no hindi pa muna. Uh, ito lang yung ginawa natin. No? Uh, gusto lang natin malaman yung area ng circle. Okay. Which is pi times 6 times 6. Uh, this is the radius square. No? And if I'm going to run the program, you would see here, oh, it's 113.098. That's the area of the circle. Okay. And we were able to use a constant, which is 3.1416. No? So constant siya. And hindi siya napapalitan na value kasi define mo nga eh. But actually, this is a pseudo constant. No? Kasi alam nyo ba na ang define is just a text replacement. No? So, walang optimization na ginagawa yung compiler natin dito. No? Pag sinabi natin optimization, kasi tinitingnan niya kung ano yung ginagamit mong data. Eh. Kung may decimal ba, alam niyo yun. Nag-iiba yung instructions niya based doon sa data na nilalagay natin kasi no? compiler na bahala doon. So, text replacement lang siya. So, bago ma-compile lahat ng program, sinasabi niya na lahat ng makita mong pi, palitan mo nga ng 3.1416. So, nakita ko tong pi, 3.1416, papalitan ko yan. Nang hindi natin nalalaman, pero during com compilation, papalitan niya yan. And it, we will now try to run the program. And look at this, no? it's still the same, di ba? 113.098. Kasi internally, pinalitan niya yung pi na word sa loob ng program mo na 3.1416. Okay? Kaya parang text replacement lang siya talaga. Okay? Pwede nga ganito eh. Okay? Gawa pa tayo ng isang define. No? Ah, print, ah, print mo pre. Ayan. Print mo pre see out. Okay? Tingnan niyo mangyayari. Uh, pre, paki ka tong see out. Yeah, paki mo nga to, pre. Yeah. Print mo nga to, pre. Yan. Yeah. So mukha siyang command, 'di ba? Print mo, pre, no? Tapos yung yung hello world, CCS003. zero uh, i-run natin, no? Aba, wow, gumana. May command pala tayong print mo, pre. Pero actually, yung ginagawa niyan, bago mo i-compile, lahat ng makita mong print mo pre, no? Papalitan niya ng cout. Okay? Lahat 'yan ng makita niya, papalitan niya ng cout. Parang ka, parang uh, find all and replace, 'di ba? Sa mga editor, parang ganoon, find all and replace. Yan nagmumukha siyang constant, pero hindi siya constant, no? Huh? It's uh, merely a text replacement. Pero sa notes natin, it's constant. You use that well, baka sa English, no? Pagkasabi, syempre, you, you, you use that to define a constant. Okay? Because there's a different way in defining a constant. Pero huwag niyong gagawin yan, ha? Actually, ginawa ko lang example yan. Na gumawa ko ng isang word na wala naman talagang command command na ganyan. Tapos pinalitan natin. Because that is an unprofessional way of programming. No? Eh, just to let you know that you know that define is working as a text replacement. Okay, and so I'm going to run the program here. Ayan. So hello world. Yeah, and end of program. Okay, so we have here already. No, alam na natin yung basic structure ng program natin. Okay, So you have the comment, yes, no? You you could just, you know, put that anywhere in your program. If you want things that to be ignored, you could also use a block comment. Na explain ko nga kanina, no? Then for the namespace, no? I explained it already. Ano yung gamit ng namespace, no? And you have the special function, which is main. That is where your program starts and where your program ends and you have the open and closing brace no to mark the beginning and end no or ang tawag natin diyan scoping no now of course you have the c out no which you know uh prints out no uh what you have actually have written on the uh on on the string pero kung titingnan natin kung gusto mong ano pa no uh, what, uh, let's say, to format your output. This one, you don't put double quote. Okay? Anything that is mathematical in nature and you want this to an expression na gusto mong to be evaluated by the computer, you don't put double quote. Otherwise, lalabas siya a string. Tignan nyo, pag nilagyan ko pa ng double quote. Ayan, no? Pi times 6 times 6. 'di ba? Kung ano 'yung sinulat natin, 'yung talaga 'yung lumabas. But if you wanted it to be evaluated by, you know, by by the computer, you don't put a double call. You just run it, have it as it is. Ayan, 113.098. But you wanted more. You wanted to format and say to the user that this is the area of the circle. ba diba? So what you do here is, no? Uh, you could simply add the area of the circle is. Then you put another double less than sign. Tapos you, you'll just have the computation here. pi times 6 times 6. Para isusulat niya yung string no? explicitly the area of the circle and papa-evaluate mo sa kanya. Right? Yun. And so, sir, paano kung gusto kong maging dynamic? No? Like, I would like to define here the radius. Ayan. So, dito 6. So, what I'll be doing here is I'll just replace 6 here with radius. ba? Para hindi ako magkamali. It's a constant. And it would have the same output. 6 times 6. Kasi yun yung nakalagay doon. Diba? And all I have to do if if things change dahil hindi pa naman tayo nag input output, I will just have to put 10, then run the program. Oh, diba nag-iiba na 10. Diba? That's the that's the advantage of your if you are using a constant. Pero, syempre, uh it's really up to you, no? If you wanted to use it or not. Diba? it's more of a style. It's more, well, kasi as long as you are practicing it, no? ah uh, ganun talaga, no? You tend to learn by, you tend to learn by experience. Okay? Eh, kanina nga sa previous class, diba? ba, na meron ako, hindi ko naman explain tong, you could, you know, radius 10-10. ah uh, na you could also use it dito, Ayan. So, bigla lang pumasok sa isip ko. So, might as well, you know, discuss that with you. Okay? So, let me continue. No? And the braces are also used for compound statements na ginagamit natin sa if-else, pero it's a block statement. Ibig sabihin yan, these two statements here are related to the if statement, pero tsaka na yan. Okay? and you'll have the return zero, which is the exit status, as what I have said, of a process of our application. Ayan. Okay? So, naintindihan ba? Na uh, naintindihan nyo ba yung kinukwento ko? <laughs> Nakikinig pa <ba> kayo? <laughs> okay. O, sige. No? So, what we do now, class, We will be having our A simple activity. Okay. And this will also be used for your attendance for today. Yep. I think I actually I have downloaded this already, so let me just look at the downloads again. Ah, no, not this one. Okay. I think this is it. So let me just open with edge. Yun. Okay. So the next thing that we are going to discuss, no, after the C plus plus basic structure, no, is the elements of the C plus plus programming language. So ano ba yung mga components ng ano ng ng source code natin? Ano ba yung mga mga tokens na nilalagay. Pag sinabi nating tokens, ito yung small um, the smallest amount of uh, entity no that we can uh, uh, write in our source code, no. Ano yung mga things na sinusulat natin doon. And these are the following, So you have the character set, you have the keywords, you have the data types, identifiers, and also you have the operators. Now syempre for the operators for some you were able to use that already especially sa mga arithmetic uh, expressions no sa mga formula na ginagamit natin. Okay? So let's start with the, the characters that we are typing, no, the on the source code. Of course, you have the character set, no? And these are the characters that can be used in a program. So you have the lowercase letters, the uppercase letters, you have the digits, of course. And you have the special characters. And almost all of the things that I'm seeing here in our keyboard, no. Uh, are a part of the source code itself, no? So, yan yung mga pinaka-smallest uh, level of things that we can write. Now, syempre, meron din tayong tinatawag na keywords in C++, no? Much like in any uh, programming language. Well, these are actually uh, reserved words na tinatawag. Okay? uh meaning uh they have a special meaning no i mean they have a special purpose in the programming language itself okay so we have here uh keywords in c++ are case sensitive of course you you know that And there are other names which you should not use as variables. For example, bakit kailangan natin malaman to mga keywords na to? So, hindi nyo siya pwedeng gawin for, uh, what do you call this, for naming of your variables. Explain ko ano yung naming of your variables or any other entities na gusto nyong bigyan ng pangalan doon sa program nyo. Of course, sa simula, hindi pa natin na memorize to. Okay? ah uh, Siyempre, as, we as your experience already uh, increases, no? nagkakaroon na tayo ng experience in terms of programming, doon pa lang natin na na may memorize yung mga keywords na ginagamit natin and these are also the typical keywords ng ibang programming languages okay so bawal gamitin yan no yung mga words na yan um, because they have a special meaning pero syempre di ba sabi natin C++ is a case sensitive programming language kaya kunwari kung sinabi yung auto na lowercase lahat, iba naman yon sa capital letter A na auto. yon pwede. Pero syempre, it's quite big already. No? So, we do not use it kahit sa ano, na nakakapital yung ibang letters no? with the same wording. And we have identifiers na tinatawag class. And when we say identifier, it is a name used to identify a variable. No? function, class, or module, or any other user-defined item. So anything that is cost custom, no? Par na hindi siya part ng uh, tawag dito ng programming language. Sometimes we are giving it a name. For example, eto, reduce, that's an identifier. No? Pi is an identifier. Kasi tayo na naglagay ng pangalan na yan. Okay? And there are that is what you call an identifier identifier and there are some rules. Okay, pag gumagawa tayo ng identifier. It starts with a letter A to Z or small letter a to z or an underscore. Yan yung mga pwedeng simula ng identifier, no? Hindi pwedeng nagsisimula sa numbers. Okay? So it's followed by zero or more letters, underscores, and digits 0 to 9. So pwede na, after, after na dapat ng character sa simula. So C++ does not allow punctuation characters such as ampersand, I mean at sign, yung mga special characters no simula ng variable name natin no. And yeah, and C++ is a case sensitive programming language. Meaning like for example, yung manpower na word or identifier is different from the lowercase manpower. Ayan. Ngayon, siyempre class, no, maano ma lang natin na para saan ang variable or identifier. No? Yung identifier, yun yung pangalan. Okay? Kasi class, meron tayong memory, di ba, sa computer natin. Okay? And then, ito yung CPU natin. Okay? Siyempre, like for example, when we are talking about, no? Uh, let's say, for example, x is equal to a plus b. etong x, siyempre magkakaroon ng value yan, right? So, kinukuha natin sa memory yan, di ba? Okay. And in our case here di syempre kukunin from CPU nandito tayo ito yung X punta sa CPU and as well as A and B kinukuha din natin sa memory yan Ngayon itong uh, nakikita nyo dito no na X na word uh, letter na yan A and B yan yung tinatawag nating variable because we are using that no we are using that yung x is equal to a plus b. Okay, x is equal to a plus b. Ayan. We are using that to name where it is located. No? Binibigyan na lang natin siya ng pangalan. Kasi itong uh, x, a, and b na to, pwedeng sa iba-iba sa ano eh, ipwesto ng operating system natin sa loob ng memory natin. Pwede siyang nakalagay diyan, pwede siyang nakalagay dito sa ibaba, no? So, ang totoong pag-reference ng variable sa memory eh di ba may number system uh, kayo sa CCS001. Okay? Is through the hexadecimal format of number. 0xab1f ganyan. Eh ang hirap niyan, no? Ang hirap mag-reference ng values using this uh, text na nakikita yung 0xAB1F and iba-iba 'yan no depending sa location ng ng value na gusto mong makuha sa memory para lang sila i-add na dalawa. 'Di ba? So binibigyan niya siya ng pangalan. You are trying to give it a name sa compiler. Okay na si X at 'yung 'yung space na 'yan e eh, kay X yung space na yan kay A and then yung B. Ayan. Kaya you, you try to use a variable name para mapadali yung pagkuha natin ng data natin syempre sa memory and you can actually give it a name. Okay? And so, no, moving forward, no, that's what a variable is. Okay? Which is also known as a user-defined identifier so it is a data storage location, you no know, as what I have explained to you, that has a value which can change during program execution, and when you try to declare a variable, okay, you need to initialize a variable with a particular value. kaya nga sa flowchart natin may mga set set, di ba? may mga hexagon tayong symbol na ginagamit. But syempre, dadaan din tayo dyan. I'll explain why do you need to initialize a variable to zero. And all variables in C++ must be declared prior to their use. Syempre. Kasi gumagawa ka ng program. So sinasabi mo sa program mo na yung memory ko, okay, kailangan ko ng mga ganitong area. Kailangan ko bigyan mo siya ng konting lugar para paglalagyan ko ng kaya naglalagay tayo ng variable sa program natin and how do we create a variable name as what i've said no nadaanan na natin to no it has certain rules and it has to start with a letter a to z and yun yung rule natin no the the variable name na ibibigay mo should be any character from a to z or small a uh, small letter a to z or capital a to z The first character must be a letter, and only letters, digits, or underscore may follow the initial letter. Yun lang ang pwede. Of course, blank spaces and special characters are not allowed. Okay, and you use underscore to separate words if you can. No, uh, actually, hindi na natin ginagamit ang underscore to separate words, pero pwede pa rin. okay there are programming languages na yun ang ano nya na yun ang tawag dito ang ang convention nya pero sa ano sa C you use the camel notation explain ko sa inyo yon okay so if you if you feel that your variable name has a has separate words like yung sa flowchart natin no ah uh, like for example you have uh, pay rate so you have pay no uh pay or let me zoom it in no pay underscore rate ayan oh that's a variable name okay another variation of that okay is uh pay capital r rate ganyan no that's that's the c++ convention and ang tawag natin dyan, camel notation. Di ba yung camel umuumbok doon sa ano, sa likod? Ayan. So for example, kunwari, ano, uh, full name, ganyan. Di ba? Kaya minsan mapapansin niyo pag naglalagay ako ng variable name na sana yung yung second word capital. Third word capital, fourth word capital. Okay? And must not be any of the 32 keywords. Actually, hindi lang 32. Marami pa yan. Siyempre, sa simula, Y yung standard 32 pero may mga syempre bago na rin kasi yung mga ano there uh, there there are few keywords na bago na rin so uh i think mas marami pa diyan no depending on the compiler also that you're using and you make sure that variable names must be descript descriptive to where you will be using it like for example overtime pay di ba mas madaling ma decode no? Overtime pay, something like that or ano pa ba? Uh, let's say for example, uh, area, no? Uh, of a circle. O oh, ayan, no? This is the camel notation, no? Or area circle, area of a circle. Naka-capital kada first letter ng word natin. And Usually, yan ang ginagamit when you have C++. So, let's take a closer look. No? Uh, tell me whether the following variable names are valid or invalid using the chat box. O, teka, may concern dito. So, sir, may concern? Snip file. Ayaw po niya mag-execute. Okay. So, yeah, as long as it is running, okay na yan. No? Iho. And, let's say, for example, ampers, uh, pound sign, tsaka sum. Can you Yeah, is this valid or invalid? Anyone Um found sign Sam? Pwede ba yan as a variable name? Yes, it's invalid. Very good. No. How about day underscore month underscore year? Anyone? Is it valid or invalid? Oh, sheh, valid? No, Kasi underscore valid naman. Very good. Yes, it's valid. How about percent underscore rate? Yan. Percent underscore rate, it's invalid. No? Tama. Okay. How about 2%? two 2%. Uh, yeah, so invalid. Oh, may concern. Kaya nga sabi ko sa inyo, wag muna kayo mag input kasi nga hindi ko naman na ituturo pa sa inyo. No? And we have velocity, valid or invalid? Velocity. Wow, napakasimple. Ito, how about brake? Ayan. Okay. This is invalid. Oh, ang galing, no? Invalid yan. Kasi, well, okay lang sa simula. Oo, sa simula, invalid. No? Eh, oh, biglang kumambyo. No? <laughs> invalid. Eh, kasi, Break is a special keyword. It has a special meaning. Pero siyempre, nagsisimula pa lang kayo. No? So you have to be very careful on that. Temp underscore data. I'm sorry, no? Uh, Uh, temp underscore data. So we have here yung ano yung uh, ano natin uh, underscore. So this is valid. Okay. How about 40th birthday? 40th birthday. Yon invalid. And ito, last would be first minus variable. Ito ba pwede or hindi? First minus variable. Okay, it's invalid kasi because of the minus sign. It's invalid. Ayan, it's invalid. Okay? So, yeah, no? And I guess yeah that's basically it no and yeah ito ito yung mga valid or invalid natin ayon so I guess from here no uh, we will just continue na lang yung data type next meeting